Caliaklah. Ma nan ka dimasak laki yo hanjiang gadang. Dak taranga dek e ko doh, ha. Kosongan nan ka dimasak ko lai ko, ha. Minyak goreng ko nan ka dimakan ko. Utak anjiang itu. Dak ado utak laki kalera ko. Anak lah lapa lo paruik e. Dak ado sabagai e doh, ha. Panik utak den dek e ko. Buruh e ndak ado, anjiang gadang ko. Nak mintak makan lo. Ndeh, la ilah, nasi ndak ado. Nak den mintak makan lo. Ni birang ni. Oi! Oi! Apo ko? Eh, mato ngantuak. Ganggu, yo. Manga dia ni, Bang? Ndak ado utak ka mancari karajo kalua, gai. Ndak bapikia anak bini ka untuak makan, gai. Ko mintak makan anak ko ajo ka diagiah makan ko. Utak ndak ado, kalancirik utak tu paye. Kalera, badan gadang itu nan ka dipaliaro e. Baruak gadang ko. Iyo, iyo, manga dek gamberang ko. Dengan buah. Ayolah, buah dulu. Kopi lu. Kopi dimintak ai. Suan lah. Lagi kopi paik. Nah, ko kopi bekas tadi malam ko. Den agiah aia putiah. Minumlah kopi paik. Suan lai, minum kopi paik ndak bagulo dek. Eh, ma kopi, aku lah bawa nah. Saba lu, aku maleh, ndak buek kopi sorang di. Ha. Kopi ju berang-berang ju. Cek minum kopi tu cari karajo kalua, nak mangangkang jo di rumah doh. Iyo, iyo. Ko badan ko yang ka dipaliaro taruih ko. Sagadang antak. Sakik tu, ah. Sakik, sakik. Itu anak nak makan nak tantu dek itu. Ah, apo kopi ko? Mangko e karajo den suruah. Nak bagi gulo. Nak do gulo do. Nak do gulo, lah den sabuik. Karajo den gulo nak do apo suah. Kalau ado ancak pitih bali gulo ko den balian ka bareh ko lai. Ah. Lah, lah, pai lah karajo isuak lai. Ah, iyolah, iyolah. Rokok, rokok. Rokok, rokok, rokok. Capek, Stek, bergerak tu capek. Siapo maleh? Eh, tadi mah ko, eh? Tadi lah. Siapo tu makan? Oh, mangga begang-begang, eh. Ah, tahu padusi namo, Bang. Baliak tu ndak cari karajo. Carilah karajo. Ah. Lah kaliliang cari karajo, dak ado dapek karajo, Bang, baca, Bang. Padusi tu mode kan. Kok ndak karajo awak dibegang, eh. Iyo. Binguang tabaca gua tu, Bang. Pulang kampuang mah lah. Anak ka makan. Wah, dia nak makan. Sawo-sawo, takaliliang-liliang karajo dapek tu. Sabanyak tu kawan dak ado dapek karajo. Adiak iyolah. Pamaleh bana karajo. Oh, iyo, ndak. Iyo. Iyo gitu. Alun jo pai cari karajo nyo lai. Anak lah mintak-mintak balanjo ko, anak lah ndak lah libur lo pai sikolah ko, ah. Ndak ado balanjo. Ndak mangarati baa lah ko. Ya, pailah si karajo lai. Pado berang rumah, malu awak di urang. Iyo, nak Bang, nak. Cubolah matuak Rudi, nak tahu ado karajo. Baiklah. Aku kalua, Bang, eh. Kok Bang ka apo, Bang? Ah, baoklah kok, Bang. Ya, ya. Ado kok lua. Ya, kok ndak barokok lah di lua. Eh, tampek si Rudi, kalau tu karajo samuanyo. Lalu, mano nyo? Ah, ngalih ko yo. Eh, kawan. Apo kaba? Duduak, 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 duduak. Eh. Tu. Dakek lah kawan medu. Eh, awak ni carito manjauah lai. Apo kaba tu? Tantang raniang ah. Bini lah berang-berang di rumah, apo berang. Tu? Tu karajo nak, kawan? Karajo. Ah, yo. Ado urang rumah tu suko bungo. Kalau amuah kawan maambiak bungo urang, den bali beko. Kan bisa untuak balanjo rumah kan. Supayo ndak berang-berang rumah tu kan. Rumah kawan tu. Ba, den amuah ambiak bungo. Cilok bungo urang maksudnyo? Iyo. Bateh iyo karajo kawan, ndak ado kawan pitih lagi. Kalau amuah kawan main cilok, manyuruah main cilok, yo kawan agiah awak pitih lai. Bungonyo? Yo. Ado banyak bungo, banyak bungo, bungo tu. Oh. Ayolah, tu lah ambiak, kawan. Yo. Nah, kan ado pitih kan? Ado. Nah, ambiak yo. Eh, iko bungo iko. Payah bana ndak pitih lo. Mintak karajo suah cilok bungo lo. Ma ko bungo lo. Banyak. Tim. Tadi lek tu tunggu ah. Eh, kan? Lamo bana lah nunggu tadi lah. Yo, ko bungo yo. Yo, batua. Oke. Bara, 20 ribu. Yo, 20 ribu lah. Ado lah maliang udah 20 ribu lo, Pek, ya? Itu duitnyo lah. Lagi lah bini urang rumah tu, pado tatangka rumah ko. Ah, makasih banyak, ah. Makasih banyak. Ayo, samo. Oke. Assalamualaikum. Alang urang. Waalaikumsalam. Oh, lah pulang itu ah. Dia pamaleh dia. Dia dapek barakai pulang. Eh, yelah. Baa lai dapek baraka. Ai, saba dulu. Dapek lah. Bali dah lapar, bali bareh ya. Dia kopi dulu. Ado gulo, pitih pambali gulo. Duo kopi, tenang lah tu. Bukan. Ko pasti ndak ado pitih ko. Den agiah kopi tadi, piti lah. Pitih mintak dulu, nak kopi dek dia. Eh, nak kopi lah, Mona. Yo, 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 saba lah lu. Masak ni. Eh, ngulu, ngulu, pitih, pitih, pitih. Eh, pek lah, pek, den lah lapar. Pitih ni induak ko. Dia bareh den lah. Pitih dari tadi dia nunggu. Wah. Ko kopi itam tadi ko. Ko dapek pambali gulo ko. Ah, ko, apo ko nan ka dapek? Tumbuang barajuik. Ha. Iko barajuik. Iko pun. Bareh tak dapek tu doh. Bareh. Pandai-pandai dia dulu. Eh, bok, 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 pai, bok, pai. Eh, bini marabu-rabu, men, karajonyo. Eh, la ilah. Dapek laki kalera urang lo. Suruah baraka, minta pitih-pitih kalera nyo pe baok, eh. 20 ribu apo nan ka dapek tu? Manjiang utak e tu. Cubolah den cari karajo jo kawan den ko. Panciang. Ko nak mode iko nyo ko. Antan lah den ka tampek rang gaek den dek e lai. Manyasa lo den balaki jo paja tumbuang ko ko. Nak anjiang kiro nan dapek dek den. Nak baruak. Padian se wak lapa takai ko. 20 ribu mambaok pitih nyo. Bareh nak ka dapek tu doh. Bara bareh sakilo kini ko lah. Baruak paja. Mak ado utak, utak kampuang kaki bapakai.